Kare mā kei tōku taha i tēnei wā te kaiārahi i te rōpū Mana, a Hone Harawira, tēnā koe Hone. Tēnā koe Scotty. Tuatahi me kōrero tāua mō Awanuiārangi Black, he tohunga reo anō tēnei kua kore ō maharatanga ki a ia? Āe rā, he toa nō te whare tū taua, he toa mō te kapa haka, he toa mō tōna iwi, ngā iwi o Tauranga Moana, he toa anō mō te reo. He tino tauira a Awanui mō ngā tama Māori i roto i tēnei ao. Engari ko mate he tamaiti tonu te tangata. Nō reira, e aroha ana au ki tōna whānau me ōna tamariki katoa. Tika tau, 48 noiho ōna tau, tamariki tonu. Me kōrero tōrangapū tāua, he aha ngā taipitopito e hoa mō te whakaaetanga mahi tahi i waenganui i a koutou ko te rōpū tōrangapū Māori? Homai, homai! Āe rā, ko te tuatahi, Tērā kia whakahokia mai ngā tūru Māori ki ngā rōpū tōrangapū Māori, nē? Ki a Mana me te Pāti Māori. Tērā te tuatahi. Tua atu i tērā, kia kaua mātou e whawhai mātou ki a mātou anō. Kia taea a Reipa te hoki anō rā te tāhae i ngā tūru nei. Tū atu kia tuitui ai ngā whakaaro me pēhea rā te huarahi kei muri i a mātou mai tēnei wā, Ko wai ngā tangata tika, ko tēhea te tūru mō tēhea pāti, ā, me te mea anō, kei a wai tēnei pōti tōrangapū, nē? So, tini ana ngā kaupapa kia mua i a mātou, engari ko te mea nui kua tīmatangia ai te, te hīkoi a tōna wā ka kitea ko tēhea tō tūru, yes, Koina, kua tīmata te hīkoi tahi, koina te mea nui, koina te mea nui. Nā, kua uru a Metiria Tūrei ki te whakataetae ki a Rino Tiri Kātene o Reipa mō te tūru o Te Tai Tonga. He mea pai tēnei mō te, te kāhui o Mana me te Ropu. E whawhai ana mō te tūru o mō te pā. Hei tā Metiria, e hiahia ana ia ki te pōti ā-pāti nei, ka waiho te tūru, engari tēnei tikanga hou nei o te urunga o Metiria ki reira, he hua ka puta ki te Rōpū Torangapū Māori ki a Mana, ki a kōrua tahi rānei? Ahakoa taku mihi atu ki a Metiria, kua kotahi anake te huarahi mō mātou i tēnei wā, kia whakahokia mai aua tūru ki te ao Māori, nē, ki ngā tōrangapū Māori. Ahakoa, ā, ko ia he rangatira, ko Winitana he rangatira, me wērā atu āhuranga katoa, ko rātou ngā pāti o te ao Pākehā. E rua anake ngā pāti o te ao Māori, ko te Te Rōpū Mana me te Pāti Māori. Nō reira, ko wai ka tū ki te taitonga, ko te māngai nō Mana, ko te māngai rānei nō Te Rōpū Torangapū Māori? Ā, ko te pātai anō. Oh, kua whorowhoro te korokoro e Hon. E, ko, ko wai, ko, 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 ko te māngai nō Mana, ko te māngai rānei? No, i tēnei wā kōrero tonu ana, kōrero tonu ana ki taua kaupapa, āe. Nā, i tēnei wā nei, kei te tangi apakura te whenua o Cuba ki a Fidel Castro. Kua tīmata rātou ki te kawe haere i ana pungarehu hei mihimihi, hei poroporoaki mā te marea o tērā whenua. Kei te hīkoi rātou i te ara i hīkoia ai e ia i te wā o te, o te aranga ake o tana rōpū i roto i tērā whenua. Engari ko koe tētahi e mōhio pai ana, e mārama pai ana ki ana koha nui ki te hunga o tērā whenua, nē? Ara i te mea ko ki tērā whenua anake, he tino hoa a Fidel Castro, Castro ki a Nelson Mandela, he tino hoa a Fidel Castro me ōna tākuta ki ngā iwi pohara puta noa te ao. Nō reira e tika ana kia mihi atu ki a ia e hāpai ana i te kaupapa kia tū rangatira ai ngā iwi taketake o te ao, hakoa Pēhea te nui o tō hoariri? Nā, Rīki hei whakatepe ake, anei, nā te mea e rongo ana aku taringa kei te haere ētahi o ngā toki o te kapa Tamatoa ki tētahi o ngā marae o Te Tai Tokerau, ko te, ko te hua ia tēnei o tō kōkiri i ngā kaupapa rīki i roto i Te Tai Tokerau i tēnei tau? Haere mai ana te tīma katoa o Ngā Tamatoa ki roto i a mātou ā tērā wiki. Ko rongo mātou hakoa He rōpū kaiwhakatumatuma mātou o Te Tai Tokerau, kei roto i a mātou wētahi kaupapa pai kia tuitui ai ngā, ngā hāpori o te, o te rohe, hihi ana rātou kia uru mai, kia tautoko kotahi i te whakaaro o te rīki kia, kia pūāwaitia roto i a mātou, roto anō hoki i te tīma Tamatoa. Mm. Nō reira kei te noho rātou ki te marae o Waimano? Ki tō, āe, tōku marae i Waimanoni rā. Tērā taha o taku, o te rori o taku kāinga. Ka rawe. Mea ana te iwi, A Jim Doyle, So, e mōhio ana koe kei hea tētahi marae? I went, mm. Āe. Tēnā koe Hone, mihi ana ki a koe i tō whakawātea mai i a koe. Ka pai hoki te, te kite a koe he oranga ngākau e hoa mā.